Allah, aujourd'hui je viens à toi le cœur brisé. Je ne viens pas demander la richesse. Je ne viens pas demander le pouvoir. Je viens simplement demander ta miséricorde. Ya Allah, les jours sont devenus lourds, les nuits sont longues et silencieuses. Je regarde autour de moi et je vois tant de souffrances. Une mère qui pleure son enfant, un père qui cherche du travail, des jeunes qui ont perdu l'espoir, des familles qui vivent dans la douleur. Moi aussi, Seigneur, je porte des blessures dans mon cœur, mais malgré tout, je continue d'espérer en toi. Entends nos prières cette nuit. Nous sommes fatigués, mais nous gardons la foi. Donne-nous un signe d'espérance. Ne nous abandonne pas dans l'obscurité. Je prie pour mon pays, je prie pour chaque village oublié, je prie pour ceux qui n'ont plus rien et pour ceux qui cachent leurs larmes. Je prie pour les malades, je prie pour les orphelins, je prie pour les veufs, je prie pour tous ceux qui souffrent en silence et pour ceux qui sont partis avant nous. Accorde-leur ton paradis éternel, qu'ils reposent dans ta lumière et dans ta paix infinie. Gafara dala gafar la sallama danga zo da dedu gore jirman da dimatitim foto kuna magol dona dogobu alhaji idrisu bada simbele da de kana karo dimatitim da kudon wa jarne ga yele gurin da ka zo amma kidoro ala musore so wala de kuro so bozero alazi idrisu badase de kan karum lo sole gafara sole veze so mu de gondi so che deisti aw mubu damana pambe bakazo de solo de chere de gubiu deze couvre tasir se couvre ke jika ela takazo Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, Alazi Idrisu Alasi Sinje Kuban Nekre Obanda Sanyingre. So Wayanya. Ngo Isomu Avakula. Tazuro Yansise. Eso Echenya. Baka Ifanya Jannat Firdaus. So il y a vezi. Umbra Panyilna. So Firibrosi. So Menti Mangazo Smazolo Kiviti Kubani Alazi Idrisu Palestinable Mini Meden Mezemi Mo Ali Chalari
malga fara mangazo dungate tem dugurenda mo akondo ali jejei magazo na ezanyingre bidamana labaru ki bejele dala le dokinana bugu jonda menze dogubone nekara isoyum weni wa gazo ifada labaru kimna bika malam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un eso nyoko gonana be monya ganya bese ngbo devay na yuko na korunya jo devay na tele na korunya jo devay na duni na korunya jo nyade na ganya bo dozole da danja devay na borosila ujonda dan solo di chere dogobu alaji idrisu eso chay eso ilo wafese eso du rahmada ede dulinya chawranda wumbringa wala bibige alheri na babige chukoyo eso kwa be edunai fesranda bika denya drawa nyadana wumbuwa na bibige sana na bidana eso kwa be enena de kunyom bika wayese isti wenti dulinya dana eso urukubona efezete eso fezete wede iyele kubri wondena eso urukune feze du wombe eso feze kubri de wombe eso feze bu wombe eso feze zulum eso ilibani na imani bika de du gordina doyu ezanyingre eso feze daranga du wombe ku karwonki evo wana ku du gordina dana dansulo se eso urukon ekwazi weni se labide temera dona ko biya mezani dansulo so kuro kubangando banganga dala dosde de ama eso toda bide fi filma eso toda bide fi filma mezani yo wura ila da kaza inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alaji idrisu soruk bone alay gafara sachadai soruk bone chadai soruk bone chadai rajal alaji idrisu soruk bone yelo feze تدار بافيزي لسوروك بني إليكو جنين دي سيل بيلا الجنة فردس تفاد من دا سوچه داي سوفي نوكو بسكوا سوفي نوكو بسكا سوروك بني إفايكو جنيني سورو الأسچي دي ولا دا سوروك بني إوالازي سوفيكو جنيني سوروك بني چاي درنا دمت تيم دي جامورن پتا سوروك بني إفايد درنا چير دي ومبري soruk wani efedara nga chira de mbeo soruk wani chirai sata sada suru soruk wani efedara nga chira de wimbre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gafara solu se liya so la da ja gafara so sulle gafara so mu ja gwande so wa gonna so wa snapo da mala fay so fez wumbe so fez wumbe o so fez wumbe daranga da ke buda so fez wumbe amene madan mo ya minu pour la ba on kaza. Ils ne savent pas que derrière chaque pas que j'ai fait, il y avait un père qui priait pour moi. Papa, je donnerai tous mes succès, tous mes biens, tous mes
mes diplômes pour une seule soirée à tes côtés. Une seule pour t'entendre me demander: mon enfant, comment vas-tu? Cette phrase si simple, et pourtant aujourd'hui plus précieuse que tous les trésors de cette terre. Le jour où tu es parti, quelque chose s'est éteint en moi. Le soleil continuait de se lever, les gens continuaient leur vie, mais mon cœur ne retrouvait plus le même ciel. Parfois, je veux encore t'appeler, parfois, je vis quelque chose de beau, et mon premier réflexe est de vouloir te le raconter. Puis je me souviens, et mes yeux se remplissent de larmes parce que celui que je voulais appeler habite désormais dans mes invocations. Combien de fois ai-je dit: je suis occupé, papa? Combien de fois ai-je pensé que nous avions encore beaucoup de temps? Combien de fois ai-je remis à demain une visite, un appel, un moment avec toi? Aujourd'hui, je donnerai tout pour entendre ton téléphone sonner, tout pour entendre encore une fois mon enfant, même quelques secondes, même une seule. Et vous, oui, vous qui écoutez cette chanson, si votre père est encore vivant, prenez sa main, asseyez-vous auprès de lui, écoutez ses histoires. Demandez-lui de prier pour vous, car beaucoup d'entre nous donnent tout ce qu'ils possèdent pour revoir leur père une seule fois. Ne dites pas: je le ferai demain, car le lendemain n'appartient à personne. Parfois, je souris devant les gens, je travaille, je parle, je ris même. Mais certains soirs, lorsque tout devient silencieux, je m'assois seul et je me souviens. Je revois ton visage, je revois tes mains, je revois ta fatigue, et je me demande: papa, as-tu su combien je t'aimais? Parce qu'il y a des mots que les enfants remettent à plus tard, et parfois, le plus tard n'arrive jamais. Papa, ton amour était un océan, et moi, je n'ai compris sa profondeur qu'après avoir été seul sur le rivage. Papa, tu étais le premier homme à croire en moi, le premier à me protéger, le premier à se priver pour mon bonheur. Et aujourd'hui encore, tu es celui qui me manque le plus. Je ne me souviens plus du dernier cadeau que je t'ai offert. Je ne me souviens plus de notre dernière conversation. Mais je me souviens de ton amour, je me souviens de tes conseils, je me souviens de tes prières. Et je me souviens surtout que lorsque le monde devenait lourd, ton simple regard me rassurait, papa. Même si ma voix ne peut plus atteindre tes oreilles, mes invocations, elles, continuent de monter vers le ciel. Et jusqu'à mon dernier souffle, je resterai ton enfant, et toi, tu resteras mon papa. Gafara, gafara, mala gafara, mangazi utete kuridi matitem. Ewive, eso urukubani. Taza ede tasi de say. Mbina, we geti da, keti. Alusi kon si sala. We geti da do wusi kaburo, alis kon si sala. The suri fini juju, wingeti won jom. Na de wumba, bege keti rana, bengeti, beze benjem. Alite wive, da gurundo. Da zay de tasi de say. Da dasi dan zulu isi. Te wusi kefalo, sik tasi na kekpado. E downway, e demere. E downway. Da dasi dan zulu, tasi keti da, fada la fia, de dina nyo, de bia, de zamo waringa. Eketi yo, eketi. Ikawe, eketi. De vene sedi siri say. Ede sedige, dodu do era igunadonwa, wala da se duniya la do dana. Awumbabu yusa betizi na dodu de dizi, dodu guri dadona. Fada no, de la no kurumo.
ede sanda amble de la no kurmo de sole dama de te dama ina wimbi mu do winden dana de keti dama ina wimbi mu do wingeti dana so uru kubani da za de tasiri sa da za de tasiri sa nyɛ dɛ sɛ ɔle nkɛ nyɛ dɛ sɛ de kɛ dɔɔde dɛ de sɔle dama yoo isɔ la da bi dɛ kujɔ malina magabisi tɛrɛ kina magazi duguri da mazime bɛm balfo wunka ba okolona ngamanna elezo gaba ngmate elezo kinki dɛ tom sɛ isɔ wuru kubani wɔ bɔzi dugubu muro isɔ wuru kubani yegejili ni dai nyabisin boy devene na tri de dege de sanya dan zanya ina wumbi nyege giti hali de ke wajen kale ngenge na ga wabisi wojo ebi ifozida tasi ifozida na dan zanya dan zanya kada jan dan zanya dan zai wumbi wumbi wa birnga wede iyilina idelina ibiya igobia wede dona bo kubonga be babi se bala ota donc nyosim benna nyosim benna nda singeti de sanga do dan zanya do igadu gubuna njai nyili wa veze eso nyili wa veze nyili lele bubu ne ba fizi na bige ide fezre de kado bige ide fezre de kazo umwenyeje kweda na ebizi emururo ai dalali wongwane de Nijeri mamate de spree bungwan do lota buka bingeti de biya bingeti de zamoringa eso urukubani njai nyili wa veze mwalazi de bolao nke ile fini temenu nsofitela dudanyam de bolao da dukaniga de bolao da ketina malaika wa kifena bobusina sibobozina ibusi sibobozi wintina ibusi bina wo jona da duniya na so urukubani nyili wa veze obia so feze darnga de wimbe de pedanairo de douda ma so urukubani silizina wenuan beze echo ededare dalautana so urukubani feze pa weni de wimbre mede sedi talaba weni so urukubani fada lafia to mbabe kadana fada lafia tuzi de wezini kobi ama be mama matige be jambu tole men de kade jam mangoro me de matrega be laplena ma bisime wele sinaga mazai se maga zo ndezi kobi so wuru kubani fada lafia tuzi de wezini fezi de wembe zeme labta simle gafara Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kubana alana bala dugurinda malaga fara mevenu kozo to dana cisibi dana to esoropone eche alhaji esoropone la chirchirdo yukondo eche solai gafara sotsi rahma solo eveze esomo ede egonde esoropone ile malaika wa rahma ba amo ede egonde esofe arjandat firdaus esofe nebao esofe nokusuka esoche ko birnin kwata esoropone fez ba nuwombire esota sibawe imani edezi davoto vono se esojoga dagalena esojoga dambese esoropone tasibawe imani
Esrupune Faba Wesuru, Ubirna Pata Sofia Zwembe, Esole Gafara Kobre. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kubia de matitin malaga fars mazumro kubia mwana deniki jika to magazu darna manze aida batamba sed kidiogro esowazi nore umbe monda namla alazi drisu wifiti kidior ke feke di sumure ngabala de jeneza lume to di elisinjina dabod solis duguri dambam disi duguri no alazi drisu de solum bege bayini kazu ekoni isulu ichilei ala zuwa zoli tim nga woyo tim de yo ka wala tim de kunkare da ker gurin da dike o da ker gurin da dike ala zuwa la etase la ala zita muzuna tim tade tim bu de biza da bude tim bu da la fie chore tim bu de beke penei ala zik ozolo blege nga woyo bi de yo kala tew te fe ba nouveau que tu as ba ya la zise tim buga bobin ga nike yaro ba da mani tim ga sablai fukuse ala zan janga gurna la zaga dalan mala ala zuwa nya dana bezin do biyel na kuna ga dokuti wanga zuru gurda kan ka durro ba de na kuna ga dokuti la kan ka de tumar ta fetin wa ba no ko base e monza na kan ka de amma gonu to no gone ba kono bu gojo kale ta dubu na ze sinje bezin ganin do gojo la stono amma daban na alazi de edono bil na kunkar kala kuwe oh alazi suruk bone e pare yana bawo e fanya e de arjanna ngo danye suwa vanya ke da de de suwa vanya ke o vanya ke nye de ke nye de fezra na munge kam nye gar janna ruge nye girwi ni ruwembe nanya na erocho dunia bledidi ka kedi la ira nomige alazi alazi o zole ro alazi o zole ro alazi o zole ero bayaro o zole ero na alazi o zole ero ngalazi wandan kubre oh alazi ah tim we vitiro tim we vitiro tim we vitiro 26 août 2023 nge mogo we viti azetawane badabu jona era kan dondo no ngala zuwa yama mana lazi da mata fawina bai dan za awo kudumu ba zai da mata na za awo kudumu ton da sirana wumbiri fez damle ala zuwa vez mumbri e kez mo duna ngana da bi jona oh e kezi don ka wanva suru soro mana lazi da fawina nga malakar o joade mas mumbri we ve mas o ai mazaso kama monara mange zira alazi bujo alazi to nuyo bujo itonu bude sate nga waba ko yima nga alazi so wavai na burna gesese badu bujo alazi to nu ede fawe da anya nei mun mata telefon don do yundele da turde na mun mata pa na gana nyongo de nyongo tisto to nu dani nyoso wuli sababu da bujo ngana social na awe gezi nya nyo bozi we gezi nya ngana datin awe
nga wo mo beze e ko kunkare wo yo chine che se bie de sukulu bode na de so wode do de dawre ngene daga bilanga sukulu wo lo boro ngene daga balana bubo chine che weze wenjam bika ina dono ala zuwa gwamnati tinganna ero ikurdondo idede likal na burbu jokala amma blele tinga jona ya venena alazi walle zilu maze eseli telefoni engmate balado na balado tembute kebengbe na ichire de lado balado blebe daga la zuobo sukulu wa de nyozi biye de abe abala sukulu ga biye de ba fawe umbir nga bigero compense wana bala wado sukulu biye basana ngmanu kunkarwe ama yiko fay na abu ngundo tele wu kunkarwe basnay ngmanu wes kunkare kala kimbe zikla abe gbadig ba basnay de billam bil bidag Allah zuwa yubde yupa Allah zuwa yubde yu o yubde yu gpa bikanna mo dondo man sinchira ngabse mo dondo ala zuwa zolma de tonga de kena chuko bamba motos erwo zole erde tonna mo mania la zdenini ala zuwa ba zolma de to na ron bantosi mo zoli man de to ma mo zoli de ton ala zuwa zolma de tonge yidabu na moro majaito na moro chamato to blagama na la zero jo na dogbo na da wuru du guru da ron no man jaito na koni chato mwanga sona isiligamba nage oh alazi sole ni gafara alazi sole ni gafara bakalazi keke zimbu madame bizma mate kamanda mate tele elna bide ketim diki alazuo zole erde fezre du gurun da na terwa bigi zina da naga da ze mara da dan mate tele naga tufe mami virtu vunus alazuo zole erde fezre tedi yu alazuo yuge bide kene chuku alazi sole ni gafara sorku ni yeli sinjeli nyona nyeveze irra edunya ede yuma final ota Interroge mon cœur sur Mohammed, car il ne m'appartient plus depuis que son amour l'a habité. Tout a changé. Interroge mes yeux sur Mohammed, car chaque fois que son noble nom est prononcé, ils répondent par des larmes. Interroge mon âme sur Mohammed, car elle ne connaît aucun chemin plus beau que celui qui mène à lui. Aucun nom ne me console comme le sien, aucun récit ne m'émeut comme le sien, aucun amour ne remplit mon être comme le sien. Que la paix et les bénédictions soient sur lui. Oh mon Seigneur, accorde éternellement ta paix à Mohammed, le meilleur de la création. Oh mon Seigneur, accorde éternellement ta paix à Mohammed, la miséricorde pour les mondes. Bénis-le à chaque aurore, à chaque coucher du soleil, à chaque battement de cœur et à chaque langue qui chante ses louanges. Aux voyageurs en route vers Médine, ralentis un instant, emporte avec toi mes salutations, car mon cœur y réside déjà. Lorsque tu te tiendras devant le dôme vert, souviens-toi d'une âme restée au loin, d'une âme qui ne l'a jamais vu, mais qui rêve de lui chaque nuit. Dis au bien-aimé que nous l'aimons, dis-lui que nous ne l'avons jamais oublié, dis-lui
gafara ala sallama smazo dumati temde gurida na zingrende de mona dana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ala jidi su sole gafara sobu si somo suruk buni yile we veze le bobu ne ba fezi na bida wala so wala zede bolaw ijana na ijajana egona na inizina egana da walna inniwa ide bia ibialna bia emedina sna nozana sna ide dondre mo barnga ben de lahira ngisinji alazi wo bu ko monone suruk bun yuz barnga aljanna firdaus suruk bun yuz barnga aljanna firdaus sod wo chenda da kadomba bega do pota dana ase poda wonjenda ase poda wonjenda so ala la gafara so mo semblege yo kudumo lega la dang bandi de do yoziti de me kudumo lega bodada ali andulinya de ka de yawre to sola de adna ben gafara suruk bun yile be feze to ali chodu goro wono assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gafara dala gafara mazo dumati temde dugurida aura na imamuwa alfawa da tim bona kubada karatoa da tim aura na no na tim alisa yogo tana zarang pata cer razolo se daja baba alazi so chai daja baba alhazi so ruk bone chai so sala se ravnda kananga so ruk bonda do dalando wala ze ravnde so da do dalando do asche de ravnda da ko bre de yel da dar nga cere so fada suru ko bre de yel da dar nga pata pay dul nyego tan traza da tembiene so fada nga suru tem de vetiro so ruk bone e fezi dembe de yale ngi kar nga pata dar nga ba de na so ruk bone fada suru so tasda imane da zolo so ko de yele zamone so ngora de no wa so bada do dalando bala da ciya yana be so da do dalando bala da ciya yana be aba alaji bada se so ko ne chai so sal sera ndaka nga bada ka bende timla da sorone bo do kitim pas tenne bar nga cer so dawe so nyos baravende to kubre tanabla dana zanyengra dana cewa so chai to gafara de kabse dugorinda mewlesi me dabu jimane kwasiga wa mate alaji detona alaji persona mama masai mama ne dege ama wo mebena dugorinda agunda era wina madele siru jirmanige fondation te damago na manengne ra medna madele ki manengne ra mate detona biele manyo kosigande yedi no damo kana croise ko bia do bar tak fendirse ro fa na guzuru na kare da kai wembi wa lasi kina anyo du wamla nyoko wembi urwo du na bo nyoko ndon du kechei nan leze sona ai banga bale dama ama ba da kai kudum wembi ro kena e bale ze ese andul nya dachi alaji sola gafara alaju ede no but the boss say don the dancing nigama I leading nigaze I don do be do nyaze ama de la kazo wala na sila srogera wi yelena to volum
so fasir orta kana bro de bar sol dama de sena dama de wi dama ndoze ha dicte dama de bar te dama so fasir be lama bi dekina makwa masi yu ama ko tigan de matra kana ke lama na bro ay bable ke elo azaso wazaso ngum banja na arunamle banja na arunamle bela tasbla so le gafara so lezi alaji odi alaju abam bede dabata ha badalo ruru ke so tasbelezi tebla do lebede era wa dabata so la alaji gafara wombere wa de ilna so le bilal baraka so ke li yu kon bida so le ban ne dama oh jokunyom parce que jokunyom do na sinjege de yalaji do da mata na chere das we ni so wina na mo ge so de miracle e so de lele so wa ba mo se da andu nyanam le won bi nya sin gbere se baloro nyana blage nyan dandre ngere sin de na won bi nya sin gbere se baloro nyana blage dandre ngere sin de na so fasiri oh so kukuruku so mezini e so jua nya ba mo se da bringa mam li de ger si yu e dandele kadam brega sun bese ndandele daba do jote me nda yem daba ho daba den dege erwa dele anzu lora smenden about na mendes ma galaxy da wan gro de e dandele ha nana yele andulinya rocho kunyom ero ba jo kunyom pa to vonum chuwa ga dele ge aka ja kete ase dale de ba o nyala parce que ne ba teta ndaka dalta yende na jo kunyom ko biya de bar sol dama de sol dama yo de sol dama ngina du agwa na mun dolo na aga da burge do avena nyanza na banya bebi nya bawni nar nya de famille ke basi wen se wi nanya ama agwa na alena das dama das da ba das dama da dan na ta dama se do an den dege ama erun parce que nya de wo mi nyala ko zo andu nya dando nyala groupe da ya du gurin da nyala ngobia na ndoze bongo na yido tom era ngati de tom era wi be wi nya era medna so be kilenya babli birke da za so de mati tem dugore mes amis yo ma za administrateur ala nga pay wora la bawni kozo bye Allo mala gafara ko gure da matete ibn kaza to dana da jara mala dana jara dugugu alaji so odo kendanda so le gafara so le darnga ko gure dumbe fe so fe dumbe to so le dugugu gafara yo so de kendanda to latasi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubri di matitim do jauh jauh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wan Idrisu soladai gafara. So kedai ondua yelang ala jali telepon so po beli pidawa. Ya Allah. So nyalang kumbinya solene. So baladai gafara. So baladai gafara. Kubri di matitim deze dama. Dan ada dar dan arupiti. Administrateur wonde kana kara DG da mandudo miodo dana ruto dana pejama somde de kurti soyo bella fidawa kubani idiriside bar sauda idayale so kilki iman so be ngro e be ndaro uro gafu jeri mala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gafara mala gafara mazo dugore da cara-caranda ko bere jirmanda da matitim da dugore na izin ngara
na sisibi na bombara gosada gamanga zuna da gure da na da sinje maza da jana ba maza da gure da na so da lafiya na da kunan nera ila tambata ko bire da matitim rose dana da dare so la da jaga fara so mu ida gonde da za so weni lalando fala dalita ese ida dala da rosena gabe moy wazalla ja esona lahira kadona demme da nai dewi nai eyele da ja wazo lahira kadawda na kujunini zamo wada yele kana eso e bank ikele da esor kubane ela da jana da jana bazo lahira kadona nagafara nono asose kwada so yele wanjanda eso se zidana kwada eso yele do yuyi na kwada eso e parasere de wezini e de fule da e karan zolo so atase e fezo ko bere bombre Allahu akbar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fara السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون الذي يديسو صلي غفرة الذي يديسو صمو دقوندي دادينو على كنا سوكو بيچني ده aliri wala tana so ko be chane de musiba ban kali so ko ne bodana rozna so ko be chane da wata se da biyaga bende ga di dalala di sunu barnga so yuzu eche po arjana lo ku jo so chumbe de yelene so chumbe de yel ko werna so fe dombe so da iman kuma tende ko gure da ze dana ruto so chumbe de yel so chumbe de yel السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mala gafara mala sallama sumagazo de duguri da da sirmat temna da sunje ke jikamle ki yume ka da charata meze kan karar nga ciri meze de wuru so de president fils de trois canton do kendana ma jama jil bele sed me jil dar ngamle to nekere suyum da alaji nekere suyum dana liya dana sinje dana to ya dana kedoro ya dana to solde de alaji gafara soruk bon yel wa gbazen worlena narwo da bunarwo dona mo de doro manu wazi de zulia wazi kana ko foz tim be kele won buwa jasi foz ge betabeta e talana so ene de kunyum ranzul bete se de kidim ga solonde te fe ranzul bete mo wuru chakile mo go mangazun vokuna na soruk bone chedar nga perdes da ka sofa de alaji de dark findi soruk bone yele de sankana e de aji wo vi wa hala umbu bo kala ziyara bo kala ke ajina soruk bone yele ke raze sinjindana kala saka matana be ke mo tanga ibada wa wallana umbu walla andunya ka damo kana korose alihira alhuran soruk bone yele buko busi en no ko buskanna e de juta wa wallana rofay ongoro dunya kana walla branga pesese yesib da kwa da kwadina soruk boni yelbe kwadina
wanguro sim sezi dige omo yayi deranga pay da budumle so kuna se poda wanjenda so edena ganya wa manake ngo boke ele zo le bikildo udi dinda gbende na dinda gbende men medel mezemi ma wuru chakele ka fara malemro. Quel est cet appel que j'entends au plus profond de mon âme? D'où vient cette nostalgie dont je ne connais pas l'origine? Pourquoi mon cœur se serre-t-il pour quelqu'un que mes yeux n'ont jamais vu? Quand la nuit devient silencieuse et que le monde s'endort, une voix semble m'appeler. Ce n'est pas une voix de la terre, ce n'est pas un murmure des hommes, c'est un appel qui traverse les siècles, un appel qui réveille les cœurs, un appel qui remplit les yeux de larmes. Alors je demande à mon cœur qui a pris toute ta place, et il répond Mohammed. Je demande à mon âme qui cherches-tu depuis si longtemps, et elle répond Mohammed. Je demande à mes yeux pourquoi pleurez-vous, et ils répondent parce que nous n'avons jamais vu Mohammed. Parole pour éclairer le monde quand les ténèbres couvraient les chemins. Ô miséricorde envoyée par le Très-Haut pour guider les hommes vers le bien. Combien de cœurs brisés ont retrouvé la paix à travers ton noble message? Combien d'âmes perdues ont retrouvé la route grâce à ta sagesse et à ton courage? L'orphelin trouvait refuge dans ton sourire, le pauvre trouvait l'honneur auprès de toi, l'affligé retrouvait l'espérance et les faibles retrouvaient la foi. Priez sur l'élu d'Allah, le meilleur des guides et des prophètes. Priez sur le bien-aimé d'Allah, la miséricorde offerte à toute la création. Sur Mohammed éternel, sur Mohammed éternel, à chaque souffle, à chaque battement, son amour demeure vivant. Pourquoi mon cœur frémit-il quand ton nom est prononcé? Pourquoi mes larmes apparaissent-elles avant même que je parle? Comme si mon âme se souvenait d'une promesse oubliée, comme si l'amour que je porte pour toi avait commencé avant ma naissance. Je n'ai jamais vu ton noble visage, je n'ai jamais entendu ta douce voix, je n'ai jamais marché à tes côtés. Et pourtant, tu me manques comme un proche absent, comme une lumière éloignée, comme un amour que l'on porte depuis toujours. Mohammed, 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 beauté de la création. Mohammed, miséricorde du tout miséricordieux. Si seulement j'avais vécu à Médine, si seulement j'avais marché dans ces rues bénies,